Täna on 2017. aasta 6. juuli ja täna oli siin pastoraadi hoovi peal umbes 50 noort inimest, kes tegid ühe pika keti, mitukümmend meetrit, peaaegu 100 meetrit pika inimketi ja selle keti abiga tassisid sisse väga mitu ruumimeetrit puid. Küttepuid pastoraadi hoone jaoks. Millal neid puid kasutada saab, seda me ei tea. Aga teame seda küll, et see töö, see täna tehtud töö on üks lootuse peale tehtud töö, et ühel päeval saab sellest pastoraadi majast niisugune maja Suure Jaani kihelkonna rahvale, kuhu kõik võivad sisse tulla ja et siis, kui see võimalus käes on, et siis oleks kõigil soe. Aitäh kõigile nendele noortele ja nende juhendajatele selle eest, et ükskord tulevikus on pastoraadi majas soe.